Kata n paba sara ga kalla, a ɲa ga ra batonu yogo no xey kati jamane yogo. Batonu ku marchandise nu gabe ɲa noxondi, yokunu gabe ɲa noxondi. Eywa, a ti batonu ku yogo nu ri, i riyen palle. Eywa, xalisinu benu ga kita noxondi, parce que i ke ɲa mulla i na batonu ku xobo. A ti i ke ɲa mulla i na batonu ku yogo nu xobo. Eywa, comme batonu ku yogo nu geri. Batonu ku benu geri. Soro yogonu ni, i di yen palle, i do xalisinu ku benu geri, i da xalisi gabe reti. Mais i ti dangani, i da xalisi yogo kiniya nanti, i ga na kiɲe. I go ke renme, i ga da wa kenŋa, ti bato gume ke renme, Nuruddin renme ke, eywa, tana ujine men xalle, i na ken kine i ko. I na ujine men xalle kine. Bawri, i riyen palle, eywa, i da kine, parce que o yi tu nanti ke da haba ke ɲi gollin do me ŋani. Et puis, bato ke be xa i ke me xa ga xobono. Eywa, a na gage ya gella a ga na dunŋe. A ga na dunŋe, a na kayiti, a na signé. Parce que a renme ɲa kenŋa, a ken kiti batten ga hohoy, ken dunŋente ɲani, a na i kiti battelle. Mare muslima ko kere namma, lemme ke da kayiti ke raga, a da saha kamma. Nanti, i ke ni Nuruddin, i ke Badruddin. Badruddin, i goni me saga xille me nanti Hasanuddin, Hasanu Badruddin, Hasanu Badruddin. Eywa, nanti i ke Nuruddin renme ŋeniya, ke ŋeni ministre ke, i kiti batteni hake, nan ceda naxo kamma. Ke kayiti gume, ke kayiti ga na ŋeri sere be maxa, a toxo ŋeni kati hulana Yahudiya ŋeni. Nanti, i haba, bato suge ɲa maxa. Bato suge ni i haba maxa. A ga gollini a kontundi. I da su gage, i dunŋa dangani, i me kiti batte ɲa ke, i da a sa. Et puis, a ga ra xalisi baxe berege, a ra ken xasa, na ra noxondi, na tampolle, na kine i gonŋa. Ken palle, i gonda Noari, Noari moxo sire. I gonda ga Badruddin, ma Hasan Badruddin, a ken toxo, a simene do habe ke, a wa wunu. A wa wunu, i ga ni doro ke be noxondi, sasa kundu habe nga fati, ma ke garna, na lakita. Ma wuro ngare niro. Konkon kusanta a wutuno ŋani, na toxo xabura ke noxunŋa, a wusa xenxe habe ke xaburun karanŋa. A toxo xonko ke noxondi, ma xasu ngarni xura. Idan, ay, a xusa kulunkuli, i me ke xusa bugu xaburan kamma, a ri soxu i hallen kirimen kamma. Idan, yaxo ku jonko inte ga kati kammunŋa. Aywa, ken ni xabura ke, aywa, kitaba gume ngara ko moxo be, a ri ni jinnan cilamini yogoni ɲinunŋa, i kunŋa daga na xaburu ke dongani. O ken palle jinna go xusanta bugu. A ga ra yaxu ku ŋiri, xaso ke xureyen ga yaxu ku kamma, yaxu ku ga kamma na ŋirin xe moxo be. Bawda haram perenge ɲi moxo be. A xenxente. Jinna yaxare ke a kafi. Haram pure be ga ke lemine dangani. Jinna ke xusanta ti duda. A ti subhanallah. Senna xunga Allah da. Mene ga siram mene ni ke. Mene ga siram mene ni ke. Est-ce que ken haramare men ɲimi me ba? Ken go arjanna. Fonnan xawenu ga arjanna noxondi. A xibarun ga koni. Anti noxo keni ken ɲugoy. Ken palle. A ti jinna ke giri ken ko, jinna ke kampi a daga. A dunya kampin tampon ŋa daga. Aywa, a daga halle, a da jinna i go ga ŋiri, ni ken peti jinnan cilamiya, ken xa kampin tengeni, i da me kuɲi. Kuɲinde noxondi, a ta dangani ta giri minna. A ti ta dangani i giri Misra. Jinna ke bane ke ga ti ke bane danga nanti giri Misra. A ta dangani teske tawa maxa ba. A ra garni di battenŋa. I da fonnan xaye go ŋiri. A xenxente. Suroye be ga dangani. Gemuyen di haram pure ma me ŋiri. Est-ce que waxati a maxa ba a ra garni di battenŋa. I n daga i na koyi a ga na haya ga moxo be. A ti a dangani ti ken limpo nan xayina minnay. A ta dangani ta saxa xaburunŋa a ga ra ŋiri dingira kebe. Jinna kafiri ke, ken ta danga ti yogo tindaga. Tindaga. A ken gere ki ko moxo be fo ki ga yaxen na ŋeri. Mari mi daga do mi ŋani, ni ŋari ni kiɲe xabura ke noxu. I ga kiɲa da koyi. Jinnan cilame ke xosanta ti jinnan kafiri ke dangani. A ti gella Alla nan taga. Est-ce que an do muna kime ŋiri? An do muna sere ŋiri a ga kundu haram porondo ba? Jinnan kafiri ke gere ŋiri. A ga gere hayi. A ti sennaxu ŋa Alla danga. A ti sennaxu ŋa Alla danga. Komo gati jinnan kafiri, komi jinnanu ku i toxonun qualité qualité ni mo mpoy ɲani. Howanu ŋani kuntun tenni ti silamaxu ɲi. Bo howanu wanu ŋani i ku ŋa ɲaŋana hoburu ku deberini. Ke ɲani i gida a toxo ke ɲa nanti komi jinnan kafiri ke. Aywa, a ti sennaxu ŋa Alla danga. A ti ke, gella Alla ni taga i ma do muna keme ŋiri. A yille simina a ti mare ɲaxare, a ga ro jinna ke, ti mare jinna ɲaxare. A ti gella gana linŋa danga. I ke ga, i da masala ŋe go i maxa i wa kona dangani. Jinnan silami ke ta danga a ti tana ko, ken ni miniya. A ti a dangani, a ti ma do muna yugo ŋara ga kundu haram porondi. A ti xa, a ti i ku ŋa giri noxo be, i ke ga giri Misira noxo ke be. Parce que sasa i ha Basra ɲiɲe, i ha Iraki ɲiɲe ko sasa kundu quoi. Parce que ki bane ri ma Iraki ya, na gide ke toxo Misira. A ti Misira ɲiɲe, i ku ŋa kara be no ŋani. A ti i da yaxare go ŋiri no ŋani. Yaxanne ɲani. Ke yaxanne, a haba xa ni ministre xoore ɲi. A haba ke toxo ɲani ti Shamsuddin. Jinnanu ke mino hake masala ŋa kono be dangani. A ti da lemine i giri yaxanne ke be ŋiri, yaxanne ke a ga ni sere harampire xoore. A haba ni no ministre xoore ɲi Misira. Aywa, tunka ɲugo yogo wa no, tunka ɲugo kebe ga kiɲe tunka ɲugo a ŋa sasa. Parce que tunka ɲugo xoore kebe ga ɲi no ŋani, ken taxa no ŋa. Tunka ɲugo kebe tana ga no ŋa sasa. Ke lemme, ke ɲa haxera a muru, gexu ŋa. Yaxare ke ga haba toxo ni Shamsuddin ya. Aywa, a ke da murey, Shamsuddin ke, a ti tunka ɲugo ndanga. Ti comme a giri remme ke muru, i ya muru na maxa ta Alla, i ga ri ni digame be ko, a ni digame ke raga. Parce que a ta ga digame ke ko ni ki sere digame ke. A ta ta dangani, i ya ri yogo a na no ŋa, i ya ri ke toxo ni nanti Nuruddin. I da su ɲime kamma Misira yere. Yo xa, digamu an dangiro mena xa gelli i fo nan xa umbirenŋa. Aywa, i xoxone ke daga. A ga daga, aywa, i xa ma xibaru suttey, i da muru na muru ti karanco, i kori ya xa su kitana ga ti karabe. I ga ma ken kita, bawri dege ke sababun kiti kiyade. Eywa, i xa, i ɲi gara ŋa ni go a wutu, nanti gelli ya gana ɲi lemme gana maxa, i na ɲaxare ke a yexene a remme ŋa. Ti ya murno tunka bana ke, a toxo tunka ɲugo ke maxa. Eywa, a xoxo a ni i yoxu i tamman laga, a ni tamma ke sagandi, amma xa a raga hobure, amma xa dege i quoi. Yo bawri i du yaxe ke xibare mburunde ɲana me harsa. Bon, kata kuna ŋani gana yaxe kita gara le ɲugo ga maxa. I gere kebe ko hikina buguti yaxe ŋa. Aywa, a da xibare ke moxon cu ko tunka ɲugo ke dangani. I ke ga i kuna nanti re ɲaxare ke, i nta kinni sere su wa, a ga nta ti i da ke ŋaxi gella gana ɲi le ɲugo ga maxa. Toki a na a ke le ɲugo ɲani i ke re ɲaxare ɲaxi. Bon, i ke re ɲaxare ke ga, a wi n kiɲe sunu 18 wa. Bon, a ti xibaru ŋa likiniya, i legera, i ra legera dambugu nanti yaxe ke tana, a na Irakiya, Basra. Ta ɲa ministre ŋa no ŋa. Bon, i ra mugu xa nanti ti yaxare ya maxa no ŋa. Eywa, a yaxe ke ga a jida ra le ɲugo, i ri ke mugu. Ni ma dankanaxu kita kamma. Bon, a ga dankanaxun xa gana ɲi ken di su, i na mulla, i ni re ɲaxare ke kine a re ɲugo ke yi. Dorontaxu sabura yaxe ke da, bawri yaxe ke. I xoxone ɲani, tonŋu ɲani. Mais a ga da kebe ɲaŋi da dunara kuten noxondi. Gelli ga birantaxundi. Gelli haba ga birantaxundi. Ni haba fatiyen palle. A ti ma mungu dey. Seulement, i da liŋe ɲi diga munno an paraxi do menaxa, na toxo i ma yexi, hinun pahamu moxondi. Ewa, a ken butu, bawri da digame ko, a gidani a kori ho bakka maxa, mara xanu xoni illa tu bakkiya, comme ça i su ko manten na kisi hitinanga. Yo, i ken cabura iri moru moxo moxo, i korangalla. Yo, i xa gere ke xibare mugu, i na mugu, i na mulla na hike bagandi ti yaxeni. I xa gere xibare ke mugu, i na mulla na hike bagandi ti yaxeni. A ti tunga ɲugo ke gida Samsudini digamen mugu, a butu. A ta dangani ti est-ce que hakkile woyi ba? I ke me, i ke me, i ke gani tunga ɲugo, tunga ɲugo xorenga. I ke me nari a ken cere wure dun kere me muru. Et puis a gollini ke a maxa. A na ille tini i ke kumana kenga. An na ri ti dalilu nunga, hujanu nga, hujanu kubero immero tagantiya. Ndi sugon ci ti sokke ngande, ndi sokken ci ti sugo ngande de. Kuni meni diga meno. Nkera le menya muru, an na ri ku diga menu koni ndanga nandi sokken ci ti sugo ngande, ani sugon ci ti sokke ma. Bare me, a gara ken doxoye ko Samsudini danga, nan kiriba kamma. I ke me allini, i ke me sere xore allini, alle men muru. An ga tinangi alle men kumani ke, na ku digan xalanta ko. A ti kuna ti i birantaxu. A ta remme ke a ga hediba, a remme ke a heba. A remme ke a heba. Yo to xayin taxu. Mari magari ken digame ko. Aywa, wuron xaso Sahar Zade do Duna Zade maxa. A ti xoxone ndangana ti koko. A ti i kina xonxonda wutu. Aywa, xonxonda wutu, o na hewra masala ngan cigindi kundu. Gella Allah gana xanu illi sere gana kara. Kine ke gama ho ɲangi yasu, a ti mogeri masala ngan kutten timmandi. Xoxonen ta dangani kengeni Duniya Zade ngan, a ti e tata. A ti tata, a ti anda ku masala ngo, to hon tali nganda ku masala ngo. Sahar Zade ti Duniya Zade danga ti kone. A ti koko anda ku masala ngo a mugu. Masala nge ke kutte an gana re ke mugu, an ga tunu nanti kun xallinga ke. Kenni tunka ɲugon tampinten ni xonxonŋe, xa kortinten ni ille nan kere ira garni masala ngen kutte ŋutu moxo be. Ken birenga mare mura masala ngen cigindi. Wuroro ille kere. Yo, ana sigere. Allah gana xanu, inshallah. Tatana ke ta onari honne tana konedi. Aro terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar muslima ko kurandama, anyille kata ga xadina ga kuɲi ti silamaxun kuɲindenga. Kuɲinden nangen palle, o joppe ti tunka bannan toxonga, o duguten palle, o ga xale hey, a ga no kisino imme yonki mantoranunga, no kisi seytane ke ga mantoranga, seytane ke gani giri wure fonga, lampingana i konne dingira so. Ona tunka bannan tiga dumantenga danga, bawri tunka dumanteɲani. Ona mura maxa ganna kisiyendo nema, ma toxo siri kongen do jomun po gabe. Na jigi xey fare Muhammad Lamin kamma, na kisi joto hinun cuwa. Ke hina korenda manga, a da kapallenmu, a do sere wo sere ga yaxadi battenga. Ni tet filla ɲarande beri, kille ke fo siren kamma, katti kotanga Allah hajunga kiɲeno su ko mantengo na ta amin. Allah ganna kiyen xerin kinno da xay, na berekero da xa sufi ɲaxundi. Aywa, ken dangen palle, xoblen kigin xisanun kotanu ɲayi. Aywa, annabi ɲimmun xisandi, sibiti dunkon xisanga ndi kendenge meni baran kamma. Ken dangen palle, 1001 xisa, onari honne ko ken xadi. O ga ɲogara warana xubey, o ti Badru Hasan Badruddin, debe dunko ku gere jamben ci ta xanne maxa ga bugu, a ga daga duni haben xaburanga, xonxonda wutuno. Aywa, ma jinna e go garni na a ŋeri no ŋana a soxonte ke a ga ŋerin xone moxo be, a kafi buru ŋana a gemuyen moxo ŋa. Ken palle jinna ke kampi nan daga, a ga kampi a ro jinna tana xari me ŋeri, aywa, digamun dangi a ro ken naxa. Maga murni ken maxa nanti a kono ken da i da i kera tege haramare me go ŋeri, ken gemunte ŋeri moxo be, gella Allah ni tege imame ŋeri. Gelli ken ga mulla, i li do me, i daga i na koyi, i daga do me ŋa ni, i ga da ŋeri, ken xa kawe. Ken ga kawe, ken ta dangana a ti, ke xa ga giri noxu be Misra. I ra yaxare go ŋeri no ŋa ni, yaxare ke, ken parampure ŋa ni moxo be. Gella do ke su ga nta harampure su a wa xotono ke, a xalle ŋa xotono ke. Yo, i ga ra tu moxo be, a da moxon ko bawri, ti yaxare ke haba toxo ni Shamsuddin ya. Eywa, tunka ɲugo be ga no ŋa ne, a da koyi nanti wa yexeni. O Shamsuddin da mura maxa lejur konge maxa nanti da layidu ŋuti ya xille me ɲa danga. I na muna i ni i de me yaxare ke kini ke ɲa, i gella ga na ɲille ɲugo ga na ɲaga maxa birantaxunde. Moxo ga ri ni kiɲe nanti tunka ɲugo mbutu, tunka ɲugo nta dangani. Ti i ke me na ri a ke mere me muru, bawri ke ni xirsi xore ɲa yi, tunka ɲugo ɲa ni ke. A ke ne wura din ke ɲa yi, i ke me na ri a ke le me muru, a na loran bakken gobondi nanti an da sugon ci ti sokke ŋa ba, mandi sokke ɲa si ti suge ŋa wo, digamu benu xalagantiya. Yo, xa ga bari ke dangani, a ta dangani i su, a ga na ɲa ke be wa ŋalla. Aywa, o ra masala ŋi ŋarano ŋa ni, a ga ta dangani i su, o ra masala ŋi ŋarano, aywa, bawru wuro ro ille kere. Maremu, wuro ga ro illen kere, i ra masala ŋi ŋutu ho kurumbayi. Aywa, continue do diga ŋa tunka ɲugo ŋa ta dangani i su. A i su ke, ke ɲi kaŋa, a ta dangani i ke a ɲi geti ware me murunu, yo xa i bugu. Yo xa na koyi nanti hi, i waro hinaxa. I waro hinaxa. I ya sere tana ri tini ken ŋare me ke yexini. Ken kama ŋer ɲaŋoy be ga ken kama ndanga. Kitabu gumen ga ra ko moxo be. Ken ŋer ɲaŋe ŋeni moxo be. Ken ni ŋer ɲaŋe hata maɲe. Yo xa tunka ɲugo ke, a fiɲalle maɲani yugo ke, bawri golli gabe ya tunka ɲugo ke maxa, eywa, a na deberini, a na na battenŋa, komi ga tini a maxa ho minnana, bambaranun ce na minna, a na minna ɲani yugo ke, a na da kara ɲa cu, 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 a ga ti ho, a geme wa ma geme wa ke ŋa ken deberini, na minna dina hambatte, ken ŋeni maxa ho minnana. Aywa, a ra ke ɲa gemundi nanti ke ŋa remme ɲaxeni, hari a ga na bara bawra ranta ho bakke de. Ke ŋa lemme ke yaxeni. Aywa, a ti a ra ke moxon cirondi na li pour que i na ye, ken na yaxare ke yaxe. Jinna bane ke hay kamana ke moxon ko, jinna hillandi ke da, ken ni Badruddin ya hinna xonxon noxondi. Yo ken palle, jinna silami ke ti bane ke dangana ti, a yanga daga me gon keranta saxe. Tege hontano ŋani, o ga waxati ke biri sasa hibe gam param para ke. Jinna bane ke xa kuna, a ti xa kuna ti hallay, i ke xa giri ke bingiri. A, nanti ke ɲanta haram para ke, ani ke juno. Yo, i li xusanta ti me danga, bane, jinna silam ke xusanta ti. Yo, xomu saro ga me kutana. O nta kapa me dubano na lemine ke wutu, o da na daga ken dingiray. O ni iya aya, o ga na ke lemine hay, o na ke bane xa hay, o ni hay hibe haram pare ŋani jinanti hunenga. Bon, parce que jinna sala bane ke ta danga ke be ga giri Misra, a ti i ke xoni wetu. I ga mulla na yaxendi yugo ke be, ke ɲugo, a yaxare ke do ken ta xawa. Parce que gemu be ga yaxare ke da, a do sere tana sunta xawa kiye ke do ga kiye be di sasa, a do sere be gan xawa haram pare ke, ke lemine halle. A ti ke ken xoni dangani ke tirindi. Tellement que i haram poro ku ga me yi moxo be, a sunu hore bane xoni yani. Gella hara gana ni a ma, a haba tugunne ma haba xore remme ga hiti, i haba xore nu remme ga hiti me, ay, a gani lemmenu ga hiti. An ga ɲini ta tinta hono wa kuna xa. Parce que i ke, iri ke bane ŋeri, iri ke xa ŋeri. I gan tinta me moxo be, tawi do me naxa. Yo, i ti ke ɲa gani na wutu. Bo jinna kafir ke xusanta ti bane ke da nanti tana wara, i ke ken, i ke na wutu. Ewa, i ra wutu, i ra kampi, i ra daga ken noxo, Misra. I ke ɲa halle no ŋani, i ra lemine ke mulli ɲankande. Ken ŋani Badruddin. Badruddinu, antini ho a na xusanta sere do. A ga sere do, a di karon pay, eywa, a ga ɲi hamana, i ga ɲi xanxene noxo be, i nta xanonŋa. Kannulle, a tuwa xare noxo be ta jinna ke ra ra xullaga. A ra ra xullaga, a ta maxa xare. A ta dangani ti kuɲa da liti, i kuɲa na riti yere. A ra moxon kona dangani nanti kumpeti sere. I kumpeti haramare me, i yanda wutu i da ri yere. Xibare go ana yere, i na mulla henu kuna mbuguti i ya xenye. Yo, a ti ken ni meni xibare, a da xibare ke moxo explique a danga. Ewa, a ti danga, a ta, i ta dangani, Misra, jinna ke be ga giriti Misra banŋe ŋa a ta da. Ewa, sondolin laga, a ra sondolin kine i na sondolin kumu. Ken ni ɲaxa ke, sere su ga ɲi no ŋani, i da sondolin ɲa na su maxa, i su do i sondolin kumunte. Sondoli ɲa ni maxa, eywa, sondoli ke kumunte ŋi maxa. Eywa, an na giri, an na tolongo jama ke. An na jimi e giri, an na tolongo jama ke. An ga na tolongo jama ke, maxa kenu, maxa hoho simma. An na tolongo jama ke rita. Yo, suganu ŋano ŋani. Jare yaxarun do ɲaxamalanu ŋano ŋa. I do jakkindonu ŋa me. Yaxare ke ga taxunu noxu be, an na daga sigi yaxare ke karanŋa. An ga na daga sigi yaxare ke karanŋa. Eywa, soron ga na jakkindi, ga na jakkindi digamu ko, i ga na xari. Maxa joti de, an kitten lan jibandi ta. An kitten lan jibandi, an do kanŋe ɲa n bakka. An ga na an kitten lan jibandi, an do hoho ga bugu, an na toxo sere sere ni soro ku kamma. An na toxo sere sere ni soro ku kamma. Maxa kenu. Aywa, hinu legenu ŋa na ɲa moxo be, o na ri ken kutten pamu. Maremu lemine ke giri, a ri sondoli ŋutu. Ken ni ɲi iramu benu ge ɲa maxa, a ri ran ciru londi. A ri ran ciru londi. Aywa, a timili ŋullo duwa. Parce que xo ma ganyir na giri moxon cu, i moxo kusurondi, ganya wuti dara yo kunjutu. A ra timili ŋullo duwa. Timili ŋullo ye duyen palle. Na du gemundi. An ga na ŋiri. Kitabu gume ŋa ra ko moxo be. A ga na ɲi hari a ga na danga ŋa, an ga ma laba, an ga illen halla xerene da batten ŋa. Maremme a ri na lo soro ku kamma. Wa garo, a dangi direct ŋa, a daga sigi maɲon karanŋa, ken ni ɲi. I do maɲo ke gabunden ŋa me tunu, ku benu ga maɲon tulunu, i wa maɲo ke tulu, jarun ŋa xarini, i wa kammana maɲo ke maxa ɲetu, maxa ɲetu honu ley. Yoxunta lingi danŋa, xa a ɲaana kan moxo senti danŋa. Maremu, a ga ra ken deberi, a ga sikki kara ke, a ga sigi soroncu ko manten ga ra ŋiri. A su leseme. Yaxaro, a su kusantari goman ke, goma ɲa hane. I ga fayini. I ga fayini. I do luke ŋa me, i do xariye ŋa me, i do jakinde ŋa me. A wi ki tollo ni jibandi ta, a wa kanŋen bagandini, a wa sanxini kamma. A wa kanŋen bagandini, a wa sanxini kamma. A wa kanŋen bagandini, a wa sanxini kamma. Ken ni ɲi maɲi yigo. I daga maɲi yigon ke ŋa ra hammamu ŋa, yanxira kebe o ga dongu sehena kamma hammamu. Nan daga no ŋa ni, a daga na du, i daga ken ŋa ra ken noxo wa, ken xadi, i heddalle mo ŋa ken noxo wa. I do a xa gemunden ŋa me. Maremu, i toxo kundu ɲeyi, i wa kammana sugu. O wa sugu tallungun kono. Sugu tallungu ku benu, an ga na mugu, an ga na toxo a terinkana, harambane ga na ɲi, an ga ma moxontu, gella an ga ma ɲimme ɲonkoso, an ga ntanu ɲonkono. I toxo ke ɲeyi, a ken xa kammana xalisi ke, kanŋe ke bagandi ta wa sedini kamma. A ra soron paxulun paw jandi. Bawri ma dum na ke me kuyi moxon, ke kuyindi moxon ŋere. Alla wa kuyinden deberini. Honne honne, xan kittellan jibandi ta bagandi ta sanqi. Tabani hexa xa surtout an da na meya. Ewa, keni hiyayi Alla samanten ŋini. I kun xonne xari ŋa me bawri wina hammulla. I ra kuyi mene giri kuye be sere ga me ɲi ke ɲani danŋa. Ɲaxamala nun banu benu ga ɲino ŋa ni i su, i kun bane ma ɲa kontan dana, hari sere be tananu ga no ɲaxamala ga hiya. Kanŋe ŋa na sedi. I wa godono do xan kanŋen batten ŋa, wa i gon jakkini, xa i nta toxotu. Maremu, sere su ga no ŋa, a su, a yanqa su haqilendi, yugo ke kina, yaxare ke kina, a na ɲa kiyayi. A yanqa su haqilendi, yaxare ke kina, a na ɲa kiyayi. Bawri, yugo kebe, maxa ho minnana kebe, yaxare ke gan xawa kinne. Kitaba gumen ga ra ko moxo be. A ta an ga ri ɲa ŋe maxa an ga na ŋere an cimmene huneɲe. An ga ri ɲa ŋe maxa an ga na siŋere an cimmene huneɲe. Izan, maɲo moxo ŋa gemu keta. Aywa, jamanun cigira, jaman cigindi na jaman ɲa safo hilliya. I gono a titten kutaŋa, i gono a noxon, nogen kutaŋa. Maɲo ke na ri a ni naxan boxo, a na ri a gan xawar gana taxono xubey. Xo ɲaxanu ku yogonu wa, ti halle banŋu kuwa, i ga maɲo ntaxundini moxo be. Maremu, sorongiri, i na yaxa, nda yaxare ke hay, i na yigo ke hay. I yaxa laxunga kamana ŋelun xe, yaxarunga xarni. Yaxarun da simma i noxondi i ti, yaxare su geni no ŋa ni. Hoho da, ho a kota yanqa hoho noxondi. A kota yanqa hoho noxondi, nanti ke yaxare kundu, kine, a kinanta xawo ɲaana sere su ke halle. Ken dangiyen palle, i ku ɲimmenu xa benu ga bara ke xay, hoho da xanu, A ɲi ra kine, kine ga nta kebe maxa. Kine nga kubenu maxa, i ho ho hakkile ɲankedi. Nanti i da ga ntoxo hari xidini, hari lere bane. Maygonu na simma nanti ma bito i da na xidi bito. Maygonu na simma i da na xidi hari xaso. Maygonu xa ga da simma nanti i da na xidi hari lere, hari minitu dantanto. Ke gemuye sababu da i gon ga gemme kundu. Et puis na ɲille ɲana ke daraja xora gume kundu. Maremu i toxo kundu ɲeyi. Eywa, i ri yaxaren taxundi. A ga ri yaxaren taxundi, i ga jammundu, jandumbu jalamma kebe i ga yanxandini ma ɲo ɲaxun kamma. I ga ra ken ŋure wutu biranbe, na ken ŋure wutu bakka yaxa laxu ke. A gemuye ɲa gemuye tananuwa. Ma ɲongi ma ɲaxaren gemunte ɲeni ba. Badruddin defun, Hasan Badruddin gemuye ɲeni ba. I do soxo ngiri, illa hotal, soxo be gini maxa illa hotal lankappe. I wa dimmun timmi, ku gana bontene na duwara doke. Ku wa bontene na duwara doke. I gonu do ɲaxaliye maxa miga hunun kuppe. Maremu Badruddini a do i gira ɲaxare ke, i ganta metu hila, i ya barampay kere. Iramu benu geniya, ma ɲo yaxare ke, nonu ɲana do ɲaxaru ku ba, iramu ku battenga, a deberintenga, antino ko kange ɲeni. Gundu honu desentenga iramu kuwa, a do kampinta honu. Irame ke giloyen da xoren sababu dangani maxa xeeri da battenga. A ta xannenga, xaɲo menu benu ga xannenga, xanu ku deberinten na ti, eywa, jama menu yogonu ay, jamanu kubenu, hari bitendi, a ga ngelin xenan kane, saketi xure ngana soxo ken kamma. Kemuyen cabu dangana ngini ngerita, wurondi an kile ɲankana, xason 14 ŋuro, wuro ngana xura. Xason 14 ŋa, gatini 14. Ken kotanga, anan cimmandini kenye. Soro gabe kite jama kedi, migi xannen kata nanti ko haramarenmu. Ti ko heti sara duro kunnonga, xo mi gemuyen maxa. Anan cimmandini, xo arjanna dunko, n xibarunga kono moxo be gemuyen danga, anan kile ɲankandini ko ɲedi. Maremu, Badruddini, a xa taxu maɲo ke karanga. A taxu maɲon karanga. Ken palle, yaxa, a toxo, maxa huminnana ke, a ke ɲimme xari. A ke ɲimme xari, a ri yen palle, a xusa tolongo yaxare ma i yaqqe i maɲo kiyayi. A ga ra tolongo i maɲo kiyayi, a ri nanti wi i maɲo ke i wa xandun cumbunu. Xo i godo yaxare, i godo yaqqe nga me xandun cumbunu moxo be. Ay ma ke nga hina me raxun cumbu. Eywa, yaxare ke xusanta tirimbe ni na i raxu ku buga wure. Soron xusanta soyi. Soro kubenu ga baranga, soron xusanta soyi. Biran ba gari i du yi ɲengandi bakka i go key. A gari nju ɲengandi bakka bido i go key, kine key, kebe gan xawa yexini horse nga sasa. A ri raxu ɲengandi bakka kenga, ni raxun tolongondi kati Badruddini gati karabe. A gari kende beri, Badruddini ri kitelli jiba naxadi, a ra kangen gaben bagandi a ra sanxi soron kamma. Ille bontone do soxondo dimundo suge. Mare muslima ko korenda ma, maɲo xare ke me a xusa muɲe. A muɲe. Ka ken ni ɲinna, maxa ho minnana ke, ken ga na kina ke, a wa sikki, kitabu gumengere ko moxo ba, a sikki xo hune, hunun binne. A wa sikki xo hunun binne, ma hunun binne ma ken ga he, hunu, xo mangutu hunu ku wa ŋeri ɲangantame. Eywa, hunu ku su ho ŋeri ɲangante ngini hunun qualité kebe. Eywa, ta wa sikki xo ken moxo ŋa. Gana itini na i busin, i ga ni sondolin poyindi. An gana sere himme sondo men na xusan, he kena kara. Tellement que a butun tengeni, an ta tu higa deber jamancu, ken mu kenya sali noxondi, jamancu a kamana, n xara do ken batanga, fi ke ga kamana kangun celi moxo be, a ken ta kamana ken deber, ken ge mun tengeni moxo be, a ken ta kunnu. Mara mu kencu, wayendo ken poyille di, an ta tu i ga hibe deberni. Ken palanga sirne himbe. Ma ɲo xare ke, a xusanta i kitte ŋutu kammunga. A di kamantun ka ŋalla ɲaga. A tin kamanga murna maxa. Ke yaxan ban parampere be hayin, ke yaxan bane be hayin kara ke. Nga murna maxa an na ɲa ken ɲana ɲin kine. Gelli loye ngana ɲana tingata. An na ɲa ken ɲugo ana lotinga. An nin kisi ke maxa huminnana kundu man toranga. Bawrinta mulla. Yo xa ya hoɲa deberni kebe a ganta xawa. Hari habe ke me Hasan Badr, Samsuddini, ken ga ra xaru nanti warni kamma. I da kaba nanti Samsuddini nta ro non kamma. Bawru tunka ɲugo ɲanda ordre nkini. A ti an ta ro lo ɲaxare ke yaxu, an ta ro, comme déjà gere ke kume, ke be ga lingi ke dangani yani ke ɲa deberni. A se ko sunteri. Wa an ta ro na kamma me. Yo, a ma ho bugedi. A ra nta ho bakeri xa. A fahami moxonun da. Maremu yaxare ke, a ra ke duwawu kundu ko. Eywa. Ma wuro ŋa ra ni kiɲe, nan kiɲe degere yigoyi. Eywa, ken palle, ɲaxandi mun kere, a su sanxi. A su ga sanxi, Hasan Badruddin, a ken toxo Ɲaxambara ke. A ken ga toxo Ɲaxambara ŋa, a bane a no no ŋa, ke hini ma ɲugo key, a do yaxare ke. Yo ken palle, nami maxa ho minnana ke, a xusanta ti Badruddini danŋa. Ken ni ɲi, maxa ɲindano, ɲaxamalanu kubenu ga maɲo ngesunu, i la da gumun geniya. I gari keta bawri sanga ke ga i deberni, i da yaxare ke ma, i da maɲo ke maxa ɲi, na gemundi gan xawa, gemundi honu benu rone, kangen do jamanu do i ramu. Yo sasa xom soxo biren pay kene, i har na bora, eywa, na i mu ɲanke, na i gan xawa i ramu kubenu bane hana mene, eywa, na kulle pour que a na kiɲe i soxoranŋa. I do ken pe ŋa, ken ŋa me i biranbe, Badruddini, i go ke xusanta ti maxa ho minnana ke, a ti Badruddini danŋa, ken ŋa ni Hasan Badruddini ya. A ta danŋa ni, a ti jamancu daga, an ken xawa hinna yere. Jamancu daga, an ken xawa hinna yere. Ken palle an na toxoni vraiment, an liye o ɲaxa key, an do xidi hata, an do heton bugu medi, an da jamancu ɲaxalindi, xa an gere ke deberi, an di ke deberi, n ke a demanden danŋani, xa an na nuwari. Yo xa an to a xunna le di jamancu daga, an ken xawa hinna yere. N ke simme maxa an nan xawa kiɲe nan kan keta de, na ɲi maɲa xatande hiti man xata de. Yo xa n ke simme ni daga waxatin kiɲa kan ni xa man xata. Yo ken bateri, Badruddini giri, a girinte ke a ti bismillah. Aywa, a ti bismillah, ken palle a bugu. A bugu noxu be, jinna ke xusanta geme. A ta danŋa ni a ti sigi Badruddin. A ti bawri, i go ke a hay bakka kuben noxondi sasa. Kama ɲa xage ɲi noxu be hay bakkano. Ma dingira i go yi maxano ŋa, i ga, parce que saro maɲo ŋa rono, i ga na i maɲo ke moxon cirondini keta na kini kompe ke. Ewa, a ga wa daga na honne taxuno ŋa ne, a wa daga na honne tuma, a ga daga na hankaran keti. Ewa, ken noxu ga, aywa, jinu ŋi maxano ŋa ni, ko hammamunu ŋi karanŋa ken noxu wa, a wa daga na no ŋa ni. Izan, a ga na daga no ŋa, an ken na xusantaro, an ga na ro, an na daga taxu kompe noxon. An ga na taxu kompe noxon di yaxare ke, i do yaxare ke ga na ri, an na ti yaxare ke danŋa ni, nanti an ke ɲa ni yaxare ke kinay. An ke ɲa ni yaxare ke kinay, xa tunka ɲugo nda ke hera kundu debere nanti xoma wayi gani ke yigoy, komi na a sabu ɲa, gemuye be ga n danŋa ni, a kenuwa soro ɲaxun na maxa daga ho toranŋa. Izan ken cabuda, a ga ra ke deberi, xa an kinani n ke ayi ko. Ken biren ŋa, an na tolonŋe, jero be ga yaxen ŋa, an na ken bugu yaxo kuwa. Maxa ken hohoy. Biran be, Badruddini do jinna ke ga ken masaran ŋa, an ga sedne himbe, na maxa ho minna na ke xusanta girin nan daga ro tume kompe ke di. A taxu i kuri, i seize kamma. Ga taxu seize kamma, jiyo go ɲa kara ke. Jiyo go ɲa kara ke. Jinna ke xusanta duyi ɲaŋa a maxa ji ke noxondi. Na ɲille na ɲaxo xo musin, a toxo. Ɲine, ɲine. Yogonu watini gaja. A gere kengeri, a ga ɲa ɲine ŋa na xubeta. A xusanta sehe. A na xanne ko bagandi, maxa ho minna da ke da xanne ke mugu. A ta danŋa ni. Timmenin anke ɲine ke, anke, komi a ga ɲine ke ŋa na xusanta, ɲine ke anke ŋa ɲere kammo. An ga serne me ɲine ke xusanta xo dinko dinko na yaxen kane. Ma ga rene kiɲe xo musinen ciginte, xo musinen moxo. A toxo gi dinko dinko no, ma ga ɲana xo wullen moxo. A hoxunu. Biran be, maxa ho minna na ke gere kengeri. Mugun kutu ndo saralle nda kita. Mugun kutu ndo saralle nda kita. Kannen maxa nta tu imme do hari gan xarin moxo be. A ken ke maxa ken ke xibaru ŋa sefini. Ken palle a yille tallan dinkono xadi. A ga tallandin kono. Ma ga ri ni ɲaxo here moxo. A xasa. An ga serne himbe. Na min nana ke xari en xusa dugute ya xari na luke. Nanti soro damma xarinde ma de, xarinde ma. Xarinde ma de, xagaminde ma de, en toxo ɲimme. A do kun xari ye wa me. An ga serne himbe. Ho ke ille tallan dinko dinkono xadi. Na duɲa xo xo jerinta dinka, dinka, dinka. A toxo dinko dinkono. An ga serne himbe. A ra karancu wutu yigo maxa. Kompe noxondi yigo ke yaxun kane. A xusa seye, a seye yigo ke dangani. A seye yigo ke dangani, yigo ke ga xanne ke be muku. A ta dangani, a ti ke maxa huminana ke an ke yamma to an taxen bono. An taxen bono wa muti. Yigon kamben do saralle ŋa me. Ɲiɲe ɲaxen culli xa maxa an taxo ti garagana ti karade. A ta dangani, an ke ɲantini an ta sere, karni sere yaxen palla ga nta ti kebe ga yaxare be ga lingin keda. An ke ɲanta an ta karni yaxare yaxen palla ga nta ti yaxare kebe ga lingin keda ngani. Ke tamma tu nanti ke yaxare kundu lingin keda ngani ya. Maxa huminna nan kuru. A ta dangani n jaabi ke. N jaabi ke. Ken palle na ɲa sasa murxunten ŋa. N jaabi. A ta dangani ken ni a ro saralle ŋa me. A karo karo su ɲa jebere ɲe. Kannen maxa, aywa, i ga na toxo a yiramun payini, an ga ɲini, hoyo go wa ɲini no ŋani. O xa, o ndange ken digamen ŋa. A ti, a dangani, a ti wallahi, a ta ɲi motu nanti n ke foti, timma fo debere de, a ga nta xawa. N foti he ti, i di n forcer ya nanti fo kinna yexi. I di n forcer ya fo ke nanti na yexi, n ke foti he ti. Yo, xa ken di moxo su di, n ga tubini katte Alla yi. N ga tubini katte Alla yi, Alla xallen dange n palle, an xa na yampi maxa. Jinna ke ta dangani. A ta dangani a ti n kuna ti Alla yi. An ga bakka. Comme a ɲimme ti an buge di kita. Ya ta an ga bakka sallan ŋa. A ti xa, an ga na se, o do kiyen xennen, o do kiyen ga bakka. Parce que hi ke a xa ɲa wuro ɲa di. An ga na xibare ko sere da o do wuro ga bakka. An na tu nanti n ke wa n kerne. Yonge tan nan bugu xa. Bakke be geni, komi kompe noxondi, an ga bakka kompe noxondi. Ma ɲo ke ga n xawa kompe ke be da, an ke ga bakka ken kompe de. Ma n ga toxo ko ke noxondi. An cefe, nan da hoko, n ga n kerni. Yo xa, an na toxono ma kiyen ga n bugu. Kiyen ga na bugu biranbe, an na bugu, aywa, an na tolongo, dagana be ga maxa, an na daga no ŋani. Ken dangi yen palle, an bugu yen palle. Maxa sage kati ke kaye xadi de. Ken palle golle nan kitana ga nta gemme. Ken ni ɲagar duddin kondi a maxa kompe ke noxo na ga ken ŋa la hala daga sehena da. Ken ni ke ken ta xunte ŋa ro saralle ŋa me. A ta dangana ti basu sunta ken di. I ke ke. Ho maxa ɲi ke ita. Ken bane an xoti ke maxa. Ken palle, a da maxa huminna na kera ga ti tanga. Na tanu ku jellen koroni na imme ke ɲa xo na do pakati ɲi ɲi bangen ŋa. A ta dangani, banga la no xo kebe. An na toxono ŋen. Toxono ɲa maxa giran batten ma kiyen ga n bogu. Maremme, ke ya ɲa, a toxo na maxa huminna na ke xibaren ŋa. Yo xa Badruddin xa, a ken xa, a ken giri, a toxo maxa huminna na ke do jinna ke toxo me, digame, ay xomi kundo digame ke game, hi ke game, a ken dangi, a daga ro kompe noxondi. An ga senne himbe, yaxare xason do maɲolli. Kebe ga maɲon cuncini. I ro maɲon geri. A sigi holla xenŋa. Ken palle a xusanta maɲu yugo ke xiri. A ken di simma maɲu yugo bane ke yani. A da xiri. A sigi holla xenŋa ma do ke hine. Yo, a da xiri nanti alli i maɲon laga. Alli i maɲon laga. Ken palle a ti dangani. A ti yaxare ke dangani, n da n xale ya Alla. Ken palle yaxare ke sage. Yaxare ke sage sage. Xa maremu, an ga na jaate laga, dingiranu yogono wa, soron do me maxa, soron maxa, yogoni ku yogo wa no ŋa na ga ɲaana moxo benu wa, yogo mi fahamiye moxonun dangani. Fahamiye moxonun dangani. An na jaate laga, yaxaren do i gondi kina, i ga na ɲi kiɲane me yi, i ga hon coxondini i do me naxa, katta kudangani ti gelli yaxaren ga na kite yaxaraxundi, ken po na ri, i na ri na lekken koyi dunayi, maremu kunu jikkunu wayi, o dinan do ku ga nta gemme, ken ni lebu ɲayi. Bawri, yaxaren xusaxu, xa na xa haqqu toxo. Yaxaren xusaxu, hinu yogono, hinu yogono di, a ra wa yaxaren xusaxu ngirindini, na ɲi soro ku ga simmana kebe, ke ɲi mehe. Yo xa ken di moxo su di. Hari a ga na ɲi xusaxu ke ga na ɲi a ga na giri do moxo tana yi. A di i wo ɲeni ga me mulla. Mini tana xa xibaren ni ken di. I da fo ndeberi ke, fo ɲi ga ɲa ke ga nta xawa. Sage ɲa do halle yampe muri Alla maxa. O xa na ɲille tini nanti nan daga na hinu ku wutu nan daga na me woyi ba moxo mene godi. Ho ani a ginunte ga hiti. A ga na ɲi sere benu geri kumpi menu deberi. An na yampe muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Alla na yampa maxa. Bawra Alla ni tunka ɲe ko mesu geri dura saga katti, an gollu bure ɲangen palle. Na tige nan tanda gollu bure ke deberi. Xafarnda nan tananta golle ke a ken palle. Awa yampanan maxa. Sere benu ga na ɲi ga maro amedi, yo xani kilen toxo do kummenu tananuwa. Ewa ken moxo ken nangen palle. Yogonu wa a ɲana imme soronga kono moxo be gella ga na ɲi tongu ɲa ga na ɲi Allahu a'lam. Ewa a yogonu anu ŋani komi yaxaren ga na ɲi, hinu ga na xoto moxo yogo di. Ewa soronga rono imme nan ke hey. I na raga, i na yaxare ke raga. Masha Allah. Ewa komi ken kutten pahamuntenni. Kuni hinu ayi, ladanu yogonu a ɲi soron maxa i wa ɲaŋana kumpi menu deberini. Xa na ɲi hadamaren maxu ɲimme nta ken pimmene mulla sakkati dina, sakkati dina. Serendi i kagumenŋa i hajunŋa, an ken naro kehini ken kamanŋa. An ken naro kehini ken kamanŋa. Nantanga ken demana. Alors que kapallen maxu ɲimme di. Na hannan kite kapallen maxu ɲimme di. An kiteneya. A ga ɲa ti a su ko homanten lunŋunŋa. A ga ɲa ti a su ko homanten lunŋunŋa. Na hanna ke ɲa noxondi. Hari an ga na miniti bane a kita noxondi. Ke miniti wa gemmanda ŋani kiyen mumanda xammenŋa. I hilli su karanŋa. Yo xa gella a ga na ɲi, a ga na ɲi xanuyen ga na ɲa ga nta noxondi. Maremme, hari an ga na wi ayiya, a wota xo ngunduru ga na ɲi, i ga na ɲi, i ga birimbiri na li kiɲeme, na li kutimedi. Hinu ku ɲana xo kunduɲe. Parce que ken ga ɲini, xanuye su nta noxondi. Xanuye su nta noxondi. Daga me lawa kitene me xanuye nta noxondi. Yo, daga men do xanuye ɲa ga na ɲi me ɲi, ken ɲa toxonni tay may. Mona ken na ku ɲa noxondi. Yo, xa ga na ɲi hi ga na ɲa ken tananŋa, ken ni hi tana yi. Alla ga no daga kisini kenŋa. Aywa, o na dangi do masalanŋen kuttenŋa. Yaxaren xasen da kini i gonŋa, a ti i di xaliha Alla yi, ken palle a bugu. A bugu yen palle i gondi i yaxe kira, Badruddin di yaxare kira ga, a ri a ra taxundi. A ra taxundi. Ken ni yaxare ke, a ken toxon ni nanti Sittul Hasan. Sittul Hasan. Ay harampore tummundi. Harampore tummundi. A ken toxon ni kenye. Aywa, i gari ma ɲo ke garo kata garo kompe noxondi. Badruddin gara raga gara taxundi. Ken ni yaxare ke, a sondomme antime, a sondommen do woriye ŋame. Parce que a ken to nanti, comment dire, parce que wuro biteŋi, parce que xo maxa ga tu moxo be, an ga ini biteŋi na xa maxa kompe noxondi. A sondomme ŋa xo a xa warini. A da simma i sondomme ke noxondi. Nanti, hari yugo ke ga na ti wi murunu, i nta du toxa maxa. I nta dungena da a ni kita. Hari a ga na ni yonki ɲa ga toxa kende. Bawra ke maxa, maxa minna na ke a na no ŋa, kitabu gumen ga ti kebe tagu manciya nan ta axo, axo hunun cu ho ŋere ŋe. Mare mu yaxare kira ke simmen deberi noxondi. Yo xa biranbe, i ga ra xuruye lemmanen kumu. Eywa, bawri an ga na ro kita, kitabu kumen ga ra ko moxo be. Xa ga taxunu me karo kuwa. Eywa, an ga ini masalanŋu yogo no ŋa na waddangini xaru me naxa. Xa mulla na me yaxa laxun xa korosinu xa. I ga ra ken xuruye lemane kumu. Yaxare ŋeri Badruddin ŋeri noxo be. A xusanta xari. A ti wo inke xanango. A ti nke xana. A ti har ken na lawara ma ke waxati an ke ŋa taxun yere. A ti ma an do maxa huminna na ke su hilli, a xa soro hilli su ko humante ɲani nke riba. Ay xa hilli su a hamuna la, nan ke ɲi nke riba. Nan loti ŋa ba. A xusanta ti, Yaxare ke dangani, a ti meni xa banen cigi, ke maxa hummin nana ga kiɲan kenga. A da hilla xadi, menin cigi xadi, a raga ɲani n ke dangani kappan de, ma n ke da ken la kappan kendi. Izan yaxare ke ta danga. Koni ke kina ke ta. An ke ɲani ke kina ba ma ke ɲani. Badruddin tarangana tan kilen ta wonde. A ti o ma ke deberi hohoy. A ga nta ta soro kunan coyi, o ra deberi do ke ɲa. Aywa, xumange munte ke ga moxo be, jama ke di. Aywa, hini ku gana ɲa, gana ɲa moxo yogo di, soro ɲa xummaɲa. E ke ɲa sabu dangani, o gari ke hera kundu kutu. O gara ke hera kundu kutu. Aywa, ken cabu dangani, hi ke ɲa kundu. Xa an kina heta kenga. Niyo, a ti xa sasa a daga. Sitol Hasanu gere ke mugu, a ɲaxali ɲaxali ya bura, a soyin soyi, a ro mullin coye ŋa me, kuma xay me ga tu moxo be, maɲo, maɲo, aywa, a do yigo ŋana toxo, a do i linŋo ɲugo ŋana, xa gana ye masala ŋun noxondi, digamu a digamu di, maɲo bane, maɲo ncuwani, parce que yaxaren cunu maɲo ɲe, masha Allah. Yaxaren cunu maɲo ɲe. Aywa, digamu ŋana koni, digamu benu gana lingi danga, ken coyi moxonu, ku ŋana wuti hoyini, aywa, xomi kitabu gum ŋa konu moxo be, ken coyi joppene ɲiye ɲari hila, ini muku jimini na hila ya soyini, ina ɲagana iya ke kara ŋutu, iwa kara kara, iwa kara dum bayi, sado i garni ya xun cigindandi direct ŋa. Soyi muye gilli gilli i men jiminte ɲa. Bawro, alhamdulillah, yaxaren cuko humanten ni maɲo ɲa, masha Allah. Aywa, i gana ken xa ken ɲa moxo xa deberi, an ga ɲini, i go ke xa, alhamdulillah, an ga alhala ke beri no ŋani, ɲaxale maxa, an taxa to an ga moxo be. Aywa, ken ga deberi biranbe, a soyi, yaxare ke xusanta ti i go ke dangani, a ti n bebe geniya, a ti Allah da i n ben keri. I sonno me ke geni warni wo be. Allah da i n ben keri ni baki sonno men ŋa, i sonno men tawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ɲi lerni kata ya xadina ga kuɲi. Aywa, xomi a fana ga xo toxo o do qisa ŋa ɲi me. Aywa, xomo axini yogo no toxo, i ma ɲogora o ŋeri i ro bo ken cabu dangana o da kille ŋara. Aywa, ma o maxa keti waxati kitana a noxondi. Musa saxono waxati lemano maxa, o na ri xadi, o na honne ko xisan kuttendi. Aywa, o gada wara noxu be, o ti i go ke, ke ŋani Badr Hassan Dini a soxonte ke gani xonxondi a do manu yaxare. Aywa, xa ken ni xomo gada ko moxo be ŋan manu yaxare ke, ke ɲa gara muru, Allah maxa i kina ɲa a yayi. Wari ni ke ŋani haben xa wosiyen di nan xaso. Bo hari ga ma dunŋe habe ke ga rono a kamma. Habe ke ke ŋeni banŋe ke. A ken do hammin cuɲi me, i ra me kera ganta yaxini ke moxo be, bawri na mulla ɲexi yaxi kere ɲogoɲi. Na toxono ŋa na wa simmana. Allah, Allah na hinu ndanga. Yaxi ke de men galli sasa kundo na xusantaro ti yaxare ke. I ke xonxoni limundu ke ɲa, xa senta kome dangani. Mare mu jankari ni lemine ke ɲi be, lemine ɲi me anu ŋani do bane xa inta xalay. Yo, a ro yaxare ke da maɲa xo ŋuro ndangindi do me ŋani. Yo xa, i masala, xa i wunne ke ke ma dunŋe, xo ga dangini do me naxa. Bon, bawri i dinan ma ken xanu. Yaxare ke me, a xani silami leme ɲe. Yo, a xani kati go ke buru ŋana gara i go ke ŋeri, ken ca bura ŋana na i go ke hutu kati duwa. Yo xa, i go nda famu ni masala ŋo noxondi. Yaxare nda hamuxa. Yo xa, ri masala lungon xoni dangindi do me naxa. Ma xonxongi wutu. O ti jinnanu ku ti i da wutu wuronde xumi do sado illinga kerne i da ndaga. Yo ken ni soxo iramun bane ane, xomo ga ta borante, bawra ɲegeri da kamana ɲiramu ku bagandi, soxo iramun bane ane. Aywa, i gara wutu, i ra dagantenga, tira wa dagana Iraki bangenga bawri giri Misra. Aywa, i kiɲe dingira yogoy. Aywa, sani conkumme. Ken da jinnan kafiri ke lippa. A ken kara. A xurumi. A ken ga bi. Aywa, jinnan cilami ke kannen da ken wutu, xomo homa ken kita. Kannen da ken wutu. A ken da a teri a yanqandi ke baane ga karana xobe, xo mi ho maxa daga kita killen di dubane. A teri yanqandi dingira ke be, ken dingira gemu Dimaska yi. Ken ga ni Siri banŋen ŋa. A ri yanqandi no ɲa yi. Hi ke gemu baane ke imbi sani junkume ke di kita ken noxo yi. Yo xari jinnan seytaane ke a kita. Ba xo santa lemine ke yanqandi no an dubane. Na mullo in coxondi noxo yi debe lo raqen. Noxo mo gara ko moxo be. Kun ŋa ga tunu an ga ba debun di an ŋa ɲini wa tege xoru lono debu yogonu raxun ŋa. Holla xena deben ŋa. A ga ri a ri lemine ke soxondi no ŋa ni. Aywa, soxoba hana ŋa fajirin palle. Aywa, soron giri debe laqqen ŋa ni biranbe. I ya xen ŋa lemine ŋa a wa saxa. A wa saxa. Aywa, a do soxo yiramu ɲa ni. Aywa, a wa saxa no ŋa ni. I giri ŋiri, soron toxo me xilli, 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 xilli. Soron toxo me xilli, xilli, xilli. I ga rini katti lemine, i ga lemine ke xibaru kono, sere ɲa hay saxa do kangande. Aywa, jamanu commencé bakka, ni ga rini goman panay. I giri goman panay ya xen ŋa wa saxa, ke lemina ŋemunte, a ro ke soxo yiramu mona kinto gey. An tino sere be ga na ɲi lungun cakken noxondi, a ga yiramu be rondini. Yo, i toxo du kutana, soro yogonu ti, i ti Amadu ke ni kafiya. Seren di soxo yiramu ɲa ga saxa yere kundu deben coxonte. Yogonu ti, tanga ɲini, masa hante ɲani, jangirante ɲani. Tadi haqilunta dome. Aywa, yogonu ti, ti ayi ke ga moxo be. Jangironta ke, an ga na ke ŋara ŋa tono nanti ke ti jangironte. Yo ke ga saxa moxo be kunda gemunte ke gini moxo be. A ra wa ɲini jimina na ɲani, xonci minna na ɲani, xo ga tini dolo minna na. Yogonu tanga ɲini a da dolo ɲamini. Aywa, a mande buru ŋa ni maga bakka. Deben polla xen coxa kane. Izan a xosa soxo yere. Mari me i do ke me di kudigami ga kamma i wa kafine a soxo moxo ke di. Aywa, ma hanko ŋa yonkono siri ŋa ni a xosa sere duwa. A ga sere duwa noxo be, a ya xen ŋa soro ku i goman paniya. A xosanti dangani. Ya, jama ke be ŋa xeeri jikka xa dangani. Jama ke be ŋa xeeri jikka xa dangani, ay ŋa jongu jikka xa dangani. N ke na minna ya. N na minne, parce que ga gire ya gire dungiri noxu be ya nta ke noxu tu. A ti jama ŋa xeeri jikki jama be danga, ŋa ga tirinde n ke na minne. Meni xa jigi, a ga giri na li goman paninga. Meni xibaaren di n ke da xa kun naxa. A ga sikkin kamma. A i to dangani ba. O kuntantu de. O ma dum na ŋiri xa. Ya o haxa da ŋiri sasa, bawri fajirin xillen palle yani, fajirin callen dangi halle yani, holla xenga ŋuɲi, o ya xenga ŋa saxa yere. O nti to an xibaaren ga ni moxo su, o ntantu xa xoru to xoni a ɲi saxa yere xoni. Badruddini ti dangani, a ti, n kuna ti Allah. N ke ɲi xenxene wu. Ɲi to xoni, ɲi xenxene Misira. Sari nga wu sere ne duwa kundu de, xenxo ke gin kitana a di ɲi Misira. Sere go xusanta ti dan, jama ke di. I ti ba, Quran ke beti soki minna na ɲa de, ko mo ga tini droguer. Quran ke beti soki minna na ɲa de. Ma turu ɲanandi. Kam moxo nan ken na ga ɲana xonxo ŋa n kitana ɲi Misira. Illen pay kerne yere kundu sasa n ke ŋa duɲi a toxo. Dimaska, Misira. Dimaska, Siri banŋe ŋa. An giri Egypte, a li duɲi si. An xenxena du toxo Siri, Egypte, ke ŋa ni Misira. Xa sasa kundu ku ya xen pa ŋa n pay Dimaska, ke ŋa ni Siri banŋe ŋa. Kella na ŋa kam moxo. Ba an ke an dan kilu kunta do me ŋa de. An ta su kono ga kebe hamu. A ti dangana ti jama be ŋa xeeri jikka xa dangani. N kuna ti Allah. Ma gare kona xa da. Wa ma dum gare me kono. Wuri, xonxon gin ke wutu, a di ɲi Misira. Ŋa xenxere ɲi me wutu ɲi Misira. Bo ke ɲi me na ho, ke ɲi me na dangi. Wuri me ŋa di. Wuri me, ken di ɲi Iraki ya Basra. Wuri me ɲi xenxene Basra, wuri nda du ɲi Siri, n xenxe Misira no ŋa ni, n xenxe Misira xa wuri, yo sasa kunda a ti tin pay Dimaska, ke ŋa ni Siriya, n pay Siriya. I ti ba anki, o ko an, o ro digame be game a hina nan tawma an ɲi Misira ke, digame maro me ŋa An da wa me xadi nanti wuri nin xadi a ɲi Iraki bange ɲe. Ke la na ɲaana kan moxo. Soron toxo koloni, i do ya holoni. Keni turunte ɲa an to to xala. Ke lemina nke munte, xari kilunta dome. Ari kilunta dome. Limunu nga da batte nga i wa holono, i wa na i gonu gada soxon timi. Mare mu, soro kuro kundiga mo mi. I gonna ti ke lemine ke, komere leger suru. Komere leger suru. Ke lemina nke munte hay kundu. An ga na ngarantini tunka ɲugu lemme ɲani. Tunka ɲugu lemme be ga ɲi ma ɲa xundi bawri tagu mance be gey. A ro iramu ku benu hasiki kundu soxo iramu benu keni ke. Keni soro xora ɲiramu ɲeyi. An ga baxa, a ɲaana ma ɲa xunguron kotanu ko ay soronga ku ɲiramu rondini. Xa komere leger suru. Ke fon nan xayen taxi kilundi. I ta dangani, saga moxondi ke ɲa mpesongunta. Badruddin ti dangani. A ti nga xa tuwaxu lonoti. Wuri, nge ti ɲi Misra. Ɲi ma ɲin kompe ɲimme a noxo wande xa. I ti o gari kebe ko digame ɲimme hiti keba. Keke, sere bere megeni keyi, i na hada kuti na jara. Sere bere megeni keyi, i na hada kuti na jara. Yogonu yille tini xadi. An ke nga kamana ku digamu benu ko. Est-ce que an ke ma kuyi ba, an ɲi xonko ke noxon da ma kuyi ba? An kuyiya, nan ta ɲi Iraki, ke ngani Basra, wa alli Misra xadi, an ŋu ino ngani nan toxo ma ɲin kompendi, sasa an payere. Yo xa peut-être an kuyiya. Turi gantandi, soxoma ɲi megere ko nanti turi ntandi. An kuyiya. A ti dangani, n kuna ti Allah. Tongo ɲani n xenxe, xangeri kebe ko kuyi heti. A ti gella xa ga ma senga. A ti tunka ɲugo na minna ke na minne. Gono ti, ngani tunka yugo na minna. Or ke ɲa ko woti ba, kuyi ɲani. An ken pay kebe ko nangete tunka ɲugo ke na minna, i kunta kentu. A ta dangani kebe haxe ɲi taxunu, o maxa, nda haxe ɲi taxunu, nda ɲi taxunu, ɲaxa ŋa yi deberini, nda su ɲime kammanu ngani. Har ke ɲime ga hiti xadi, ndi ndoro ken di, kanŋen boto, ndi soxondi, kunna minne. Gono a tini xay, xaraga hajunga, ken ti moxondi, ken ta jambandi. Ke suguncu matimme, tammo ani xa banir manka. Xorono go hajunga. Mare mu, lemine ngiri, a ro deben noxondi. Soro ngara battenga. Hari na lisaxa noxon boxo. Soro kuwa miga, jama ɲani da battenga. Wa digamun kono, lemunu nga tu, duɲa xantan digamun kono a dangani. Ama hoho ko. Ari magarni bitigi yegoy. Igera yegoy. Igera ke, comme bitigi ɲigeran quoi. Manga se, comme gatino comme restaurant. Ari igero nga, eywa, kenni ɲi, kenni sorana ke be gano ngani, go be gano ngana ga a ho gene dingira ke. Sere ke ɲi bandi buru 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 ɲani. A tuwinte ɲi sorondo mena xa banda xundi. Et puis a toxonten ni hanka xore ɲi de xa. Eywa, hayo ki mboronte ɲani comme soni ko ngatini sere ndangani yangutu soni ngara sere ngana ɲi a gana toxo moxo mene tini a kati ke, keni bambara ɲimme. Eywa, bambara no xana xa xoto. Diga men petina ti bambara mburenni. Comme diga ko ni to a ɲi ta ga ɲi soni ko maxa i ga kono. Eywa, igo ke an gana yaxu ngeri, yaxu nga xa xuy. Eywa, xa ari ɲigo ke, a golli buru ɲange ke dangen palle. Tunkan pinne yi, tunkan pinne, pinne na ɲi a ɲaga hinne yi nan xaso. Eywa, ari du ngeri, ari wure ngeri, a sage baka ken golli buredi. A tubi. A ga ɲi haramunta hinu su deberna da ken cuwara. Ken palle, xa toxo xase kebe kay ko ke, debe dun kon cu kerentenge. A gari go kena xunga, i gonda bismillah. I gonda bismillah. I ɲi kanna i go ke, bawri i go ke xoten sababunda. Xa i go ke geri Badruddin ngere, Hassan Badruddin. A haram purenda, jumuyenda. A da gale hala kebe di. I go geta danga, a ti Hassan, an tan toxo, a ti toxon Hassan Badruddin. A giri xibaare ke moxon kona dangani. Ay gonti, a ti lemne ke ma to ho keni. Gelli ngera ngeri, an xanu yellin condo menga. An xanu yellin condo menga. Yo, xampay digamu ku benu kono, kuru ku digamu kam. Bawri, an pa digamu ku benu kono, hara gana ɲi tongu ɲa gana ɲi. Sere be ga saxa ku digamu. Eywa, an na kun kontena bakka sorondiya. Yo xa kesu ko mantenga, munguru ke digame, digame ke wara, a toxan du noxondi. Daga tanne tu, leɲugontinke maxa. Gella ngana dunŋe, an na ɲeŋinda ngani lemme. Aywa. Badruddin ta dangani. Yo, a ti n patulunne. An gana dunŋe. Ken ga gem, ken ga gemanga. Aywa, basin teren ke maxa. Ya xomi, a ga ti xomi n patulunne. Aywa, a go xa maxa. An gana xirsere sungira gan xoranga. A ga n paba n cigiranu ko, amma n paba tugunnu n cigiranu ko. An ga tina dangani n paba kati, n paba. Yo, i kun xani karabunu ku hani kundunge. Aywa, i haba imme ga hiti sere suwa. Xirse ɲa gana i ga dorono, i gana i sehina na i tina dangani ko n paba tugunne. Aywa, ube n paba hore. Ken ɲa ni a da xida ti n patugunne galli ken ɲa ga gemanga. Problème teren ke karanga. Ken palle, aywa, a daga saxandi, ken ga ni i gandi gagana ke. A daga saxandi, a daga hirancuru yogonu xobo. A di ri, a di kini Badruddini ya. Badruddini a yanqi na iramu londi. Ken palle, i go kira Badruddini wutu, a da daga xadi be ga ni i baxatinŋa i tintoyindi daga noŋani. A daga, a da xadin tuwaxu ledi nanti ke ni renme ɲa. Aywa, ken palle, a ga da kita do lemmaxu ŋa do karadi, a da hoko, kebe ga xadin coxondini pour que soron natu. Ken palle, Badruddini toxo i go ke maxa noŋani, a xibare li tuyi, a ri tuyi deben noxondi. Nanti sorana ke renme ɲa ni. Idan, a da ke hiduwa, sorondira ke mangasa ke noxondi, a ke ŋa xalisinu lagana. Badruddinu, sere be gana ri xobe i geno ŋani, mangana ho ɲa xobe an daga dagana, a ni a xalisinu lagana. Aywa, xoma ɲa ga sigiya, ke ɲa ncigi ngara kutu, masimanan, xoma kamanan ke ɲa xay. Aywa, xa ɲa ŋe sasa a daga quoi. Aywa, an ga xotoxo, parce que an ta kamena kamana ko i ga nan ta wa dagana, ke ɲa ncigi, a kutu kuti wucunu ku hilli ɲa, ni ɲaxe ŋe a kamana daga, e wona daga do digamen kutenŋa. Aywa, i go kiri Badruddini taxundi maxa bitigi ke noxondi, aywa, a ke ŋa comptoir ŋa caisse ŋa, sere be gana i xalisin tugana, Badruddini a na xalisin dagana. I toxo ke ŋa alhala di, Ke ɲa Badruddinu alhala ŋa a ga Dimasxa. I go ke da a ri koni na ɲi renme ŋa. Aywa, soron debe dunkon da tu, a tuyi debe noxondi, a wa gollini haba tugunnen maxa. Ke ŋa ni i gandi gagana ke. A wa ken maxa no ŋani, a bitigi noxondi, a ni xalisinu lagana xo moxo ga tini kesi. Yo, ke ni Badruddinu xibaren ŋa. Aywa, Situl Hasan xa, soroye tumundi, ke ŋa ni yaxare ke, a haba tugune renme kebe, a da ga ɲi saxame kamma. Biranbe, fajiri ŋa kiɲe, a xa ga seri duwa, a ma Badruddinu ŋiri karan. Ke ŋa xatidi, a da simma nanti Badru giri a giri na daga joxe, a ten peut-être an ŋa ɲi na daga joxe ɲa di. Yaxare ke ra wuci late ɲa wa taxuno ga Badruddini duku. Awa Badruddinu duku kompe noxo na ke ni simana joxe ɲa di. Janka Badruddinu nta joxendi. An ga sedni himbe a habari. Ke ŋa ni yaxare ke habari Samsuddin. A gari a ro lemme ke kamma. Ken ni haba tugunne ke a hamminta xoore ɲa ni. Nanti tunka ɲugo ke na minna, ke ŋa na maxa ho minna na ke. Aywa, ti a ro ti yaxaren ŋa, a ri renme ŋa, an ga ina a ri renme ɲaxe, na xusaxu ŋutu. Na ɲaxa ke ma gemiya, xayra honde beri kebe, i ngi simme maxa senni ya danŋa, xa senŋa Alla danŋa dinantiya. Ken pammi ŋa kendi, a ga ro lemme ke kamma. Aywa, a ti lemme ke dangani. A ga ro, a da a toxo, maxa ho minnana ke, a gol ɲaŋana i go ɲinonŋa, a ga da ken ŋiri. A ga da ken ŋiri, a dangi. Yo, janka ke ɲigo ga, a toxo, maxa ho minnana kere ɲigo, lemina ɲigo ke. A ɲa ga da sere go wara nanti xomi a na hera kuti lemine ke, lenyaxare ke. Nanti a na hera kute. Eywa, a tere, magar ni kiɲe ma holla xemna, a da gangu ti toxonŋa. Ken ŋa ni habe ke. Aywa, a dangi go ke, a ri sigi lemme ke holla xenŋa de xiri ti toxonŋa. Ti Sittul Hasan lemme. Lemme n ga ra fasu gilli. A bugu kattey, ken di ɲi a ɲaxalinta xoore ɲa ni. A ken maxa Badruddin na joxa ɲa de. Ken di ɲi a ɲaxalinta xoore ɲa ni. A ga bugu noxo be, a xusanta i haba na sumbu sumbu. Xo lemme do sara ga me sumbunu moxo be. Noro be ga ɲa yaxunŋa, noro ntalla xo ke hey. Harampure be ga hey, harampure ntalla jili bawri. Comme hadamarenme ɲimme tabiyandi. Ɲaxali xoore mene go gana ranga. Soro ŋa na ŋeri tanga ɲini haqa su an dina ŋa sante ɲani. Hadamarenme dina ŋa sante a na ho kappa. Gemuye be ga yi nan dangi a na ho kappa ken gemuye. Ken cabu dangani xadi. O dina ke di. A murunte ɲani o maxa o dina noxondi. An do sere ŋa na ɲi sehene me danga. An da n cere ŋa na ɲi sehene me danga. An nan dina ke wasa dangani. Ke su ko mantin nan dangani sadaxa ɲani. Xa na yigonu ŋa la, wi ɲuɲun putunu, he gana ɲi do sere naxa, a danga an do ken kama ɲa naxa. Mais ta hata mulle ke be gano ŋani, mancigi me danga ho deberini ken jo ke di maga tunu nanti hi an dangi an do sere naxa. Maremme, an nan xawa an giya ŋa sana katta maremmu ŋa, an ga digan ciren koni dangani, an ɲaxalinte. Xa an ga ɲuɲu hutuye ke do, yaxa xitiye ke be deberini, hi ke be ga ɲa déjà, an taxa sagani halle a ɲa. Mene xan cikki, an ga an du bonondini, an nan xawa ɲina, an ɲaxalinte ɲa gana ɲi, haran cinunte ŋa na ɲi. Sune ke noxu ŋa na ŋa ke ŋa no ŋa, xa an do sere tana naxa ŋa, an na du roxoto, an na du wasa. Habe ke ge ŋeri, a ga ke ɲaxali xoore. A ta dangani. A ken maxa, lemme ke ken paxa ɲaxali do, i gu ŋeri ɲaŋe ke xibare ɲi. Ken ŋeni na minna ke, ken peta ken xiba, a ken xalli gu heti ken ŋa. Ya lagir lemme ke ŋeri ken di, a wo santi lemme ke dangani. A ti lemme toxo, a toxon change lemme maxa. A ŋu ti lemme ke ɲa liŋuɲe, xa geri ken ŋeri. A ti lemme ke, a wo santa ti lemme ke dangani. Ti fasixi, fasixi ke. An ke ɲani ke, an ga ɲaxalini ti ke, hunu yigo, ke hunu yigo, soron da honde beri ke be ganta xawa. An ke ɲani ke ŋa, an ga ɲaxalini ke ŋa. Maremme. Maremme, ken palle, i go ken ŋa ni a toxo, habe ke. A ra karan pay, a yaxen ŋa, a toxo heringeje, n xati heringeje, astaghfirullah. Na minna ke, moxo minna na ke. Aywa, komi kitabu ko min gira a bonondi moxo, a kono moxo bonondi moxo be. Yo, to ko no ka kitabu ti heringeje. Aywa, moxo ɲo, na minna na, ken ŋa ni moxo minna na ke. I go haba tugunne ke geri, habe ke geri ŋeri, a tolongo katte. A ta dangani. A ta an ke ɲani ke. An ke ɲani ke. An ɲimme ŋutu. An nin jaabi. A xiribe. Ken ni ɲa yi men jiminte ɲani. Ken ŋa ni maxa hu minnana ke. A ta dangana ti sebe ti ken palle na ɲimme ŋutu. Ken bire ŋa maxa hu minnana ke xosanta a ti n kuna ta Alla jinna non xirisa. Ken maxa jinna ke hasi hini dangani. Yo, janxa Situhu Hasani, ken ŋa ni Samsuddini ya, ken ɲa haxiri katte kunda giri ŋeri. Aywa, butte ke bononte ŋa wure. A ga seha dangana ken di se moxo jinna ke a hinna sehini da. A xosanta ti ti ya jinna nun xirise. A ti gelli waxati ke be an geri ŋara ke dingiray. Har ni ɲimme ɲonko ma ke ne bere sakkati nanti ni ɲimme wure wutu. Ŋa murna maxa nan pinni ŋa, maxa ho ɲaŋi ŋa, ma ho deberi. Biranbe habe ke gere ken digame moxo. A xosanta tarangane tani meni konu. Nke ti jinna yi de. Ma ɲon baba ni ke. Jinna ke xosanta tarangane. Xaraxa xoto. A gere ken ko, a toxo, maxa hominana ke, a giri menŋutu a ga da hay. Comme a ga ti ti ke hiti yaxaren pabay. E ke ti jinna ŋa, e ke ni yaxaren pabay. A xusanta yimme ŋutu a da hay a garaba su gille. A ti, ah bon, an ke ɲani ke, an ga tini n kira ŋa ni tinna n giri, n kira sima jinna ke duwani. Jan xa ɲani. An ke ɲani tini talla tinna n ken ce, ken pala nin xannen kutu. Tan ke lanta ken deberini. Ken ce ntan ken dan. N ke yonkin tan kittendi, Alla nta ken deberini. A xusa giri a daga di killen ŋa. A ti a bugunte ke, a ti sigi ken daga. Jinna kebe a ga ra hibe deberi ŋa sarin ken daga sara garni ni ɲere. Eywa, a ga na kebe ɲana ŋa ken ŋa i ni n ke ken daga. A ti a xa kuɲani ke xarin ke jamba. A xa kunnin ke jamba. A xa kunna ti tangalle men kinnin ke. Na ɲaxa xana tana walle men maxa. A xarin ke jamba, a xa ɲa mulla ni n kere hiɲa noxondi. An ke lemme xana tana sunte jinnanu ɲa halle. Yo, a xa ɲa mulli ni n ke jamba. A xusanti langa. Talla langande, Alla lange ŋa xa kamma. Xa ga ra wutu nanti kebe ni n ke kita. Ayi, n ke an pesa xay. Ministre ke ta dangani. Ken ŋa ni yaxare ke habay. A ti an ke na gira nan daga. Giri ke dingira yimme do, a buga an ke nan daga. A xusanta ta dangani, tandi sima nanti n ke ni turunte ɲa ba n ke n xatana kundu. Andi sima n ke ni turunte ɲa ni an ga ti n ke, an ke n ke xatana kundu. N ke nan daga na ɲi jinna meti n ke n daga. N ke nta ken deber. A ti bawra a ti n dangani ya. Ti ma kiye ɲa ga na bugu. Kiye ŋa ma bugu a hallen ke nta dagana. A ti est-ce que an ga ti nan daga, est-ce que kiyen bugu yimme do a ba? Kiyen ŋa ma bugu sunkeranti n batte ke wara la. Parce que jinna ndi ke ɲa koni nda. Maxa sema nanti turi n kiri de, n ke turi nta yiti. I ko nta dangana an ke n xana kamana meni diga menu menu ko kundo. A ti ko dan ken na like dingira yimme do a kolli tangare. A ta dangana a ti keri yere wuriya. Pour que li hajun deberi dingira ke yere yo hay kompe ke be noxondi. Na li honne tuma, bon ni moxon cirondi xadi katinga kiɲene maɲunga. Yo a ti n ke ga sede na himbe, ɲine go ɲaxati maxa jindi. A xarin kamma, a wa kamma nan dinko dinko, a wa dinko dinko no. A ɲa hummene ke su ɲaxun kane, ɲi no ŋa jarinten do henar kompe jumpagi maxa. A tara digame go koninda. Digame keri torondi. Nan cebetinde haqilende. Ken palle, a daga ma ɲoxaren banŋen ŋa. Ken ŋa ni habe ke. Ma ɲoxare ke ti, a ti kebe ga wi maxa yere. A ti ken na minne. Habe ke me kori ho ho hamunu digamun noxondi. Parce que ke ya ho kono do ke, a ke maxa, a ri yugo ŋari kompe noxondi. Yaxaren xa ɲaxalinte ɲeni. A wuren ni, yaxaren do sere ke ɲame kamma. E sere tana be xa gini ken ni ma ɲugo ɲa ke ŋa yere. Ma ɲugo xa kamma nanti jinnan di ɲa kundo nda ta ɲa kundo kori ho ho hamu. I ga serne himbe, i ga ra fenêtre no ŋuɲi, i go ɲaxe ŋeri kiye ŋiri. A ken do vitesse ɲambo, nan torongo tunka ɲugo ŋa. A do tunka ɲugo, a ga kiɲe tunka ɲugo, tunka ɲugo ntara ŋa ti xori jom. A ti xibaare an dangi. Jinna ke gere xibaare no benu kona dangani. A da su moxon ko tunka ɲugo ke da. A da su moxon ko tunka ɲugo ke da. Ken ni Hassan Badruddin, a ke nanti, a toxo Samsiddin, ma ɲo ke di haba. Eywa, i kunta o kompe ke noxondi. Eywa, ho ho la samantenni. Yaxare la samantenni i go ɲere, i do i go ŋuyime kamma. Haben xa la samantenni hinu ku ga ɲa moxo be. Ken palle a ti lemme ke, a ti lemme ke, a ti lemme. Nti kori ho hamuna xa xibaare ke, meni xibaare na xa maxa yere. A tara ŋa na ti baba. A ti an paxle nga keberi kempe. A ti sere ŋuyi maxa yere. A kama n condo men da xanu, a kama n condo men din xanu. Nda su wi me kamma yere. An ke ya simana nanti a na joxen do ari, ille kerew ke, xa mangere, xa n kori ho hamun xibaaren di. Ɲonkin xoni ni kenyi, an ga ma sexinga, eywa, tabelin kamma hake, a yiramun pay ke. A jibaxen pay, eywa, kanŋen boton pay ke, xomi cakullen me be ga kanŋu lona noxondi, Ken pay, a haje, i ko ke a honi ke so. Bon, et puis, a yiramu ko gadi, kayiti yogo wanu ŋa na gusunte ŋa no ŋa. Men te to hoho ga ken noxonde. Xamma hay. Biran be habe ngari ken digame mugu. A giri na lo ken dingira, yiramu ku ga noxo be. A ro, a yaxe ŋa Badruddini yoku ko a saxano ŋa ni. Ken ŋa na a haba, a yaxe keremme ŋa. A di bugu miri ni illan kupa. A ti ke kala kundu be hay hone. A ti ke ni ministre kala no ɲi. Komi kala menu ministre ɲani ku sitin. Komi masala ŋe tayigo noxon do mo masena kama. An ga ɲini Iran kalito yigona no soro yigona no yitu ni ti kenŋa. Tuwanu xalle, eywa, ou bien commerçant nu xalle, ma immanku xalle, ma ministre nu xalle. Eywa, a ti ke xoni ni ministre kala ɲa yi. Cakku ke xari, cakku ke xari, a ri ɲi xalisi ngabe ŋa ken noxondi, ken ŋa ni kanŋe ngabe ŋa. Bo ho gusunte kebe xa ganu ŋa kahiti ŋa noxondi. A ra ken kan ŋeri, a ra ken kan wutu, a ra kahiti ke ŋuɲi. A ga ri kahiti ke ŋuɲi, a yaxe ŋa yi, a sante ŋa kahiti ke noxondi. Eywa, a ri ɲi ken kahiti, ken ni Yahudiya ke giri kahiti ke be, he ke xobo, a ga ra signature be ro ken ŋa, ken ŋa ni, a ga ra signé ti haben toxo ŋa nanti Badruddin. Ti Badruddin kiti batte ɲa ni ke, Nuruddin remme ga ni Basra ministre. I go ŋa ra ken ŋeri a xare. Ɲaxaliye maxa ga xari, maxa xitini. A ga ra ŋeri nanti a sante ŋa hoy ke nanti komi xalisi ke boto ŋa kahiti ke be ga noxondi. Nanti ke ni kahiti mpillandi ɲa yi. Banin kini i go ŋa, banen toxon ke me maxa, ke be ga ɲi mpaba maxa nda gaga, kati hulane yi. Nke a kiti batte ni ke yi, nke toxon ŋa ni Badruddin, Nuruddin remme ŋa ni ŋa, Basra ministre xore lemme ŋa ni. I go ki gere ken di ŋeri bane ta, a ra tu batte ke nanti i gida remme ke, i xone ke remme ŋa ni. Ɲaxaliye maxa ga xari, ga luke, maxa xitini. Lemme gudo katte, a xitinte ke ya. Eywa, ma habe ŋa seren do. Ken ŋa ni xitu be, ɲaxaliyen xitu ɲa ni ken ŋa. A bugu du xalayi ya, xawa seren do a hene. Ken palle, a ka bugu du xalayi. A xusanta ti, a ti, "لا إله إلا الله القادر على كل شيء." A ti tonŋu, tonŋu, tonŋundi, beti tunkantano gan xawa betini tonŋu, tonŋu ɲimmi meri. Bawuru soron ŋa tunkenu tananu betani batta, xa gi kundo betiyen ta xawa. Bawuru yi me yani kun ŋa. Xa beti tunka be ke kan xawa betini, kamane gan kapalle magante betiyen di. A ti ken Alla bane. A ni tunka ŋa xadi, hinga xoto wo xoto, Alla na suko humantenda. A ga na xanu nanti kebe nan deberi ken ŋa ɲaana. Kebe kumpa ŋa na ɲi serendi tunka ke ga na ti wa ken deberina wa deberini. Kebe ga lingi soronda ŋa na ga na ti wa deberina wa deberini. Hara ga na ɲi kebe ga nta lingi soronda. A ken ŋa na xanu nanti wa ken deberina wa deberini. Soro kuwa maxa a nta lingi danga. Xa tunka ke gere hiho ho deberi. An ga ɲini ken po sire ɲini. A toloŋonte ɲini. A gemunte ɲini. A ɲaana an ke ɲanta wuretu. Bawuru tuwaxun ta maxa, an ta hotu. Buccinni me halle, har ken buccinne yimme, yogonu wano ŋa ni, i bara, i halla xer, i halla koyi, ken buccinne ken murunden ŋa, katta koda ŋa ni dagi du tunu te. An ga na ken buccinne tu ke ɲagini tuwaxu ke, duna su tuwaxu no buccinne. Ken buccinne a sanki sankenten na tuwanon do hoho do be naxa. Soro yogonu wano ŋa ni kun bara ken tuwaxu muruyen ŋa. I ra du simma dayi, na ɲixa, i ga na yi xonxon noxondi, i ga na ɲi xonxon noxondi, kanpinta ho ŋa no ŋa ni, ken ŋa ni kanpinta horexe yogoyi, i ga tini ken da ŋa ni sirime. A na ri, soro meni me ga na ɲi ga saxa me kamma, sirime, a na an toye ɲa ra ga na toye kebe ga an peten toye, yoku yogono a sirime ŋa, a ra dar ŋa sirime ŋa. A ga hoyin jatella ga na tey. Gelli a ga na ŋeri ke hore kundu, ke ho ɲa hay ke yere kundu, i hajunge. A ga na an pay, a na yille an testini xadi, na hay, gelli an pore ke, kuɲa ga na maxa ra ga n demana, an ga sirime nda kumpe ŋalla. Sirime ke, logo yogo we, a ga na yanxan kamma. Sara ga logo ke ro na ŋa hila, pikirunŋe. A wa pikiri ke ro na ŋa, a wa ji yogo ro na n petendi. A ga mulla na hore ke wutu dingira ke be, a wa non xitindini. A na hore ke ɲa bawri, a ra kor ke be ga noxon ne ke, ken ŋa ni noxu lemme ke, ken lanta rono, direct ŋa. Pikiri ke ɲaŋen palle, a na lobo ma ke be gey, a ga xo xa, a na ken noxu ne baraga honne. A ga na baraga honne, a some ke ra ga rono ken noxon di, ken ŋa ni a ra kor ke ha a noxon ne ke. A na hore minni ti ken ɲi. Après, a na ken tukkaŋa, na ken lo, hore ke noxu buŋuyinte ke di. A na hore ke mini. A ga n xawa hore be wutu. Mare ma après, a na kampi, a na daga. Yo, a ga pikiri ke be rono ŋa na non kiri. Tubabun xannen di ga ti da ŋa na anesthésie. Aywa, xitindi ho ke. Ay, a ga muxaddara ke be rono ken noxuwa, ma anesthésie, ken ŋa ni xitindi ho ke. Ken ŋa na ra ŋa biranbe, après a na non boxo, a na hore ke mini. A ga wucce haqe be wutu, a ga na ken wutu, a na kampi, a na daga. A ga xitindi ho ke be rono ŋa xo ma wuccen ta dallana. An ga ɲini, a ga ra giri biranbe a ni, wuccinne ta ke, xitu ke, a ga ra noxu ke xitindi, xitu ke na xusanta bugaŋa. Xitu ke ga na bugaŋa tan, non na xusanta digaŋa. An xenxente ke, an na xusan kitte ɲaana non campa. An na xusan kitte ke ɲaana non campa. Sirime ke a, ken ɲa kampi a wa kamundi. A na xusa soyaŋa mor. An ke ɲaani ke an ke ti tan ke ŋa fotu. An ke ɲaani ke an ke tan ŋa fotu. An ga da du kari baka. An beti tun, an beti kamane, an beti yenŋa. An tege kamane. Kamane ke be ga ra n taga ga ra hinu muran maxa. Nan tan ni betu, an ni tu du dangani kamane. An na saranon cigirantu, an na xirisun cigirantu, an na xogonon cigirantu, an na ɲaxen cigirantu, an na nkina sigirantu, an na axanun cigirantu. Goliɲelle maxu nda na me sigirantu, an jagunde honu nda na me sigirantu, taxalle munde xana me sigirantu. Haqe gume su haqe gan kamma, an na haqen cagandi, an nan cigi tongun kamma. Tongun ga na ɲa ganta xirse maxa, an na koyi, na ɲi amma xirsaxu ke bugunonŋa, an na tongun koyi, hara ga ma hamu banindi, a hene, a na ra hamu. Leminen xawa kundunŋa, an na hinne, xa ga na kille ŋara, an ga tongun koyini, na ɲi ken hinne ken ta gilli. Yaxare do yugo naxa, a wa kundunŋa, taxalle maro me naxa, a wa kundunŋa, jaxille maro me naxa, a wa kundunŋa, soxuraxun do me naxa, duna hinun ci ko manten ŋa kundunŋa. An ke ɲani key, an ke ŋa tini tanke ŋa hotu, an ga xemperan dangini hinundi. Mor, nke sirimi hay kundu ke bucina linna like golle su ɲaŋa ŋa an kori baka ho xare. Ngiri halle ani, toxe ŋa buga ŋa an na husanta non campa. An ke ŋa na ɲa ŋa hotu, an ɲi tolongono Alla da ŋa kamane. An ɲi tolongono Alla da ŋa kome na to duda kamane. Maremme, a wa ke moxo di, sirime be ga na ɲi, a ga na hore ke wutu, hore ke ga na, a ga na mande nan dangi sere andi, hore ke ga na xota danga na to a Makka, a ga kori kampini batindi, xetu ŋa na ŋara, na ɲi, a ma kiti kampini, an ga na kite ke ɲaxa pal, an kite ke ga na geme, na ken toxono ŋara, an kite ŋa geme, obligé, a ken bay kalla ke ɲa, bawri ken ni, a ra hore mini, ma ga dangini sere andi. Xa kebe ga na ɲa ga ma dangi sere andi, a ken bay daga na, a nan koma hon koyanga. A ken ni tege hoɲi, Alla dan ken taga na valeur langa. Xa ken di i rolunun bagandi ti yaxenga. I ga na Alla batta. An ken be Alla giri valeur xoren kinanga. An ken ti tan ken ta Alla batta. Mor, sirmen bagari, ari opération de beri nan nuguta. Yo kungo opération di menu hay. Haramare mun pay golle no kunya kamma. Et puis kungo opération menu no ga tuyi kambere. A wuciro sasana ga ma dalla. Yo gelle sirimen na tege, sirimen do kungo opération wa me. Alla ga ti ta sa mon tira ga na ina masala ngen ko tu sirimen ŋa. Ma hibe ga sirimen xa hallendi. Mare me sirimen xabarendi hi gore anadi. Ewa, ori ke digame ko do meniya. Ori ke digame ko do meniya. Habe ke, a ka kafi Allahu subhanahu wa ta'ala ɲangollunŋa. I ke da i yaxin ŋore me do ke xibare ya batten. I yaxin daga. Ma kallen gare ne i yaxin ɲere. Alla di ɲa, i ke nimisi, a ke nimisi, na toxo i ma mengiri bawro sumpu ɲana nonŋa. Sumpu lemmo, hira dangini xaro menaxa, a xa ga soxini me. Mais xonna xo ɲana maxarono. Xonna xo ɲa maxarono. Eywa, ŋanne ke be giya. I ga ra digamu benu ko, Alla na hinu ɲa, hinu ngemu, a ri ɲa ke moxo di. I ga ɲa mulla, i remme ke na ɲaxi, i yaxi ke remme ke be. Alla di ɲa, yaxare ke do ke ɲa xa wi kompen noxondi. Maremme, kul semben na Alla dangani. O na dutu Alla danga komu. O no ket filla ɲirande beri, Alla n xibarendi. O no ket filla ɲirande beri, Alla n xibarendi. Alla ga ra hinu ku benu muro maxa. I na hasunta kena Alla. I na hasunta kina Allah. A na hanni kati o ku haramare moy. A na hanni kati ken o ku haramare moy. Surtout ay goni kanga. Naburu ku benu go o ga kitana a buccinden da roxoye. Naburu ku benu o ga kitana a buccinden da roxoye. Tunka bannanti kun naburunu soro ɲana do ŋa i haqqe ŋa naburu kudi o kamma. An carano ŋa kundi, an burtuku an ko ŋa kundi. Na wuta an kore ŋa, nan daga an ŋaxenu ŋa, a do miskinu, a do gigirunu, a do killellenmu, a do allampinu. Saketi. Saketi sere be ga na ni. A koni nanti jakka. A ragene bannanu ɲi. A ga kinni miskinu ŋa. Korinton ŋa. A na rage hay menu hogumu ŋa. Hoganta kubenu maxa na kiniya. Kata kudangani hinu na maxa toxo bannanu ku durundo me naxa ga hinu paraxunu. Miskina ŋo i do me naxa. Gigirun ŋi do me naxa. Korinton ŋi do me naxa. Haju gumun tanan ŋi do me naxa. Na ɲaga hajunu kun xa wasorono katiya. An ga giri bugu nan tan ken kiɲe jakkan bagande. Awreni banna ɲana ŋa mene. Yo, a soro yogo no a no ŋani. An nan xawa kun kunu an xarsi delle ke ya di. An nan xawa kun kunu an xarsi delle ke ya di. An ken na ɲa na xalisin taxundi. An ŋa xi ŋano ŋa. Kenta a di kore ŋa wine di. An ken na xalisin taxundi mangiri kiɲe jakka bagande na ɲi ke ŋano ŋa. Mare manke ɲi mena hay gella gana ɲa na ke jakka giri jakka ɲi. An nan keti filla ɲi raja de berna danga an nan ta hajun su sorono. An nan keti filla ɲi raja ɲana danga. Keti fi ke dangen palle. An gana ri kebe taxundi. An pajunun dangiyen palle a ga kiɲe jakka ŋa. Kun jakka no ga kinni saran kalitene ku segi yay. Saran kalitene ku segi be. Tunka ngiri ko sere benu gana ɲi kun noxondi a na kiniya. Ka jakka ke ga kini moxonu ɲene. Ɲa moxonu ɲene. Ewa xo mo xara moxonu da masala ŋun dangindi kun kamma. Xoro ma xutingana xu. Allah ni tunka ɲayi. A di xaliha ɲaŋo dangani. Na ɲille kini toni babu. A hajunte. An woni babu i na jidindi, o su ko humanten dangani. Jidi moxo gebe. I no jidi, jidi moxo gebe. Babu ne kebe an ga ɲana, a yille ne rona an ke ɲimen haɲe. Har no an ke ɲimen haɲe. Mare mu. Badruddini, Shamsuddini, a da Allah tiga, tigande moxon posire. Ken palle, a ti habe lemmen tana, a ti baba ti menenya. A ti lemme. A ti est-ce que an ga tu nanti yigo kebe ga wuya maxa i da sere be gene ba? A ti baba nte tu. A ti nga ɲingiri ŋa xi kere me kebe konanda. Ŋa xi kebe xibaren konanda. A ga daga Basra. A ta bakle ŋa de ya ti yogo. A ti ngeri nanti le ɲigo kana ɲa maxa na mulla nan kinare ɲigo ɲi. A ta bakle ŋa da ti yogo. A ti kelle ɲigo de. A ti ken ɲa ga wuya maxa yere. A ti kayiti ke noxondi. A kanŋe ke, kada kanŋe paki ke ba ga toxo yere. Gellu o sado o ga yexini ndi ŋaxi ke, gellu o ga ma yexe sakati nanti o laga kita. O sehe xibarun kamma. Mo ga kono digamun noxondi nanti o ga gajaro xibare ke be yimme. Nanti ndi ko nanti an ken putte, a girin tirni nanti an putte ɲana meni me. Ngara huttu kubenu, ngara hibenu do hibenu ko. Ngara hibenu do hibenu ko. Nanti an putte ke nan xawa gemme kenye. Isan madigamu ngarni huto do menaxa. Mo garni wore me. Kumpinu ko humanten an gana jaten bagana ga gemme xalisin pakke kebe. Kenya kanŋen pay boto ke noxondi. Kenya kanŋen pay boto ke noxondi. Mari muslima o keren damma. Uturon kiɲe. Aywa, wa sikire. Aywa, Allah gana xanu, inshallah. Gelli ta gana kite xari, o na ri honne kone di. Gelli ta ga maxa kite keta, Allah gana xanu, kota tana moga iller ni me masala ŋundi. O gari kebe kita Badru, wujine wuron xisando, wuru bane xisandi, hila kenne kiyayi. O na taxa da xaru terinke siri. Aywa, arna yan poda xasu ko manten maxa. Na handingira do benu gedi arno na habu gedi ti Allah metun ka honda honnen tira honga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.